Entonces vamos a dar paso a nuestra entrevista de hoy, que es con una bailarina y profesora de ballet que se llama Ana Paula Dutra y que la tenemos aquí presente, calladita por ahora. Bienvenida, muchas gracias. Démosle la bienvenida, ¿qué tal? Y bueno, hemos preparado un par de preguntas para interiorizarnos nosotros y también la audiencia en esto del ballet, en el mundo del ballet. Sí, bueno, personalmente decir que hablo desde el desconocimiento total, ¿no? Por eso capaz algunas de las preguntas son un poco... Claro, no sé cómo. Sí, que salidas de la realidad del ballet capaz, pero bueno, Claro. eso es lo bueno, ¿no? Porque justamente Es traer que- a alguien que pueda aportar mucho para nosotros de cosas que no sabemos. Sí, yo creo que además, tanto nosotros como en general el público de Concarpeta y los ciudadanos en general no tenemos mucha idea del ballet y menos de ballet uruguayo. Y yo creo que sí. Más debe ser que asociar al ballet con el Sodre y con Julio Boca, creo que Sí. no hay más No. información. así. No, es así. Bueno, vamos a entrar a dar paso. ¿Cómo andás, Anita? ¿Todo bien? Todo bien. ¿Qué te trae por acá? ¿Venís de un ensayo? ¿Venís de una clase? Vengo de dar una clase, me voy a un ensayo. Esta época es... Es complicado Ensayo para por todos, todos ¿no? lados. Sí. Creo que es la época en donde más presentaciones hay. Sí, sí. Que Sobre está- todo ya- noviembre y diciembre. Terminan de preparar, digamos, las obras para... Sí. o- Sí, las academias hacen sus festivales, invitan bailarines. Ahí va. Y esta es la época que más se mueve. Perfecto. Vos estás en una compañía y además sos profesora. Sí. Estoy en realidad no es una compañía, es un ballet de cámara. Ajá. ¿Qué un es grupo de bailarines, que somos pocos, somos 5 o 6, vamos rotando, Sí. que hacemos espectáculos, pero no somos una compañía porque no tenemos un número de bailarines Claro. Suficiente. suficiente como para una compañía. ¿Y prepara espectáculos así puntuales o...? Sí, preparamos espectáculos puntuales que normalmente son galas Ahí de va. ballet. No armamos un ballet entero, Claro. por la misma razón. ¿Qué es una gala? No es un ballet entero, es que un Una picoteo. gala, claro, son pedacitos de distintos ballets. Ahí va. Mirá qué bien. Más o menos mostrar un poquito de... Perfecto. Y vos, bueno, sos una chica joven, digamos, estarás en la flor de la vida. ¿Desde qué edad practicás ballet? Y yo empecé desde niña, 5 años tenía cuando fui a mi primer clase. Lo mejor es empezar desde niño, supongo, ¿no? Sí, vas incorporando cosas que Después te cuesta son más, capaz. más difíciles. Claro. después. Por lo general siempre escuchás, viste, que arrancan de niño. Sí, las Es niñas. raro como que alguien arranque Y la grande. mayor parte de las niñas en Uruguay, supongo que pasa en todos lados, alguna vez en su vida fueron a una clase de ballet. Claro. Es verdad. Es como ir al fútbol para Sí. los pibes Claro. que van todos. Capaz que algunos después no siguen. La pero... mayoría no siguen. Claro, claro. Por mucho sacrificio capaz que hay que hacer o Sí. porque... Sí, es duro, o sea, hay muchos ensayos, te perdés muchas cosas, Y las prácticas son muy Sí. exigentes, muy exigente. físicamente y eso. Y es una disciplina también. Claro. Hay cosas que no se permiten. Más sacrificios que solo las prácticas, ¿no? Que Sí. desde comidas o... Sí, sí. Sí. Depende, te lo podés tomar más, más Claro. suave, pero sí. ¿Y Normalmente- hay Claro. otros sacrificios más o...? Y no, pero hay una disciplina de no podés llegar tarde a una clase, no Claro. podés llegar sin el uniforme adecuado, no podés... Bueno, estar en condiciones también, Sí, ¿no? tenés Que tenés que estar condiciones, 100%. No podés faltar nunca. Es como te forman desde el punto de vista profesional, ¿no? Sí, Bastante sí. profesional. El compromiso, ¿no? Claro. Algo que acá en Carpeta ha fallado varias veces. Bueno, lo bueno es que cuando falla uno está el otro. Eso sí, por La suerte. puntualidad es otro de los puntos complicados. También, no seríamos buenos bailarines jamás. Aunque me gustaría verte, Miguel, a vos Ah, vestido. ¿de tutú, con Sí, tutú? No, sí. no, pero de tutú no creo. No. No hay ¿Los ese hombres talle, ¿no? usan Los hombres tutú? no usan tutú. Ah, es una buena pregunta. Calcita blanca, ¿no? Sí, calcitas, de todos colores, pero calcitas. Ahí va. Mirá, yo una pregunta que tenía era si ¿qué tanto hay del prejuicio ese sobre el bailarín masculino, ¿no? Digo, son los menos, ¿no? Sí, son los menos, pero los hay. Los hay. Y en realidad es un prejuicio grande que me parece que es en varios ámbitos, no solo en el ballet, Sí, en todo. O sea, yo qué sé, que estudien cosas que tengan más que ver con Claro, por ejemplo, un estudiante de diseño, de por diseño, ejemplo. Claro, sí, sí. un maestro. Un maestro. claro. Sí, tal En cual. realidad no, me parece que es muy amplio. O sea, Es sí, verdad. es cierto Ah. que los bailarines tienen ese prejuicio, bailarín, pero no es tan real. Está bien, hay de todo. Sí. Está Vamos a bien. permitirme hacer un paréntesis porque hoy no mencionamos las vías de comunicación. Es verdad. Ya que si hay algún interesado que esté escuchando en hacer preguntas, quieren hacerle preguntas a Ana, pueden mandar un mail a concarpeta@gmail.com o escribirnos en el muro del Facebook que es Concarpeta o la fanpage Concarpeta Oficial.
Vos dijiste que empezaste a los 5 años. ¿Dónde empezaste? ¿Acá en Montevideo? No, yo empecé en 33. 33. ¿Cuántas academias de baile puede haber en 33? En 33, sí, hay una y la municipal. La municipal, claro. Viene el Estado ahí, Sí, la intendencia. dando pie a los artistas. Sí. ¿Y qué tal fue ese arranque? Y ¿Cómo? era ir a jugar, en realidad. Sí, ¿no? Los primeros años se hace una iniciación a la danza. Ahí va. Y claro. vas aprendiendo a coordinar el cuerpo y a escuchar la música. Y Ahí en va. realidad de niña vas A divertirte. divertirte. Algo más lindo, Sí, sí, sí. ¿no? Capaz. Sí. Que es lo que por ahí llama más a la gente para después poder hacer todos los sacrificios y Sí, demás. sí, de niñas es ir a jugar. ¿Y en qué momento dejó de ser un hobby, una diversión y pasó a ser algo así más encarado desde el punto de vista profesional y disciplinar? En realidad vi en el momento, no sé, pero capaz que yo después bailé en la escuela de San José Ujú. y empezamos a hacer obras más grandes, era una escuela grande, hacíamos obras importantes y empecé a obtener papeles Más importante también. importantes y ahí como que me di cuenta de que quería hacer eso. Ahí va. Que Quería ser la dedicarme a protagonista. eso. Dedicarse a eso. Yo Claro. quería mi vida bailando. ¿Y para vos es más una danza, un arte o ahora un trabajo? ¿No? ¿Un poco de todas? Es un poco de todas. Un poco de todas. Porque es un arte. Es un arte. No es solamente lo físico de cómo hacer un movimiento. Claro. Porque eso sería más gimnasia Claro. Claro. que danza. Pero también es un trabajo, me encantaría que me diera de comer. Algún día, ¿no? Sí. También te iba a preguntar si existe realmente en el Uruguay un mercado como para poder vivir de ello o muy pocos pueden vivir de ello. Y en Uruguay es bastante complicado y ahora más. Ahora más Porque desde que está, o sea, el único ballet que hay, la única compañía de ballet es el del Sodre. el Sodre. Y desde que está Julio Boca, los bailarines uruguayos han quedado un poquito de lado. ¿Sí? Sí. Que ¿Trae de afuera? Mira, no Sí, sabía la nada. mayor parte del elenco son extranjeros. ¿Muchos La mayoría. argentinos o Muchos de todos argentinos lados? y brasileros. Brasileros sobre todo. Creo O sea son que más. hoy en día el ballet del Sodre, el ballet uruguayo profesional, en general tiene integrantes que no son uruguayos. Los están comiendo a poquito. Bueno, desde acá con Bueno, tiene Carpeta, el director, que es el director argentino. y es argentino, claro. Pero dicen que en cierta medida le hizo bien un poco porque lo profesionalizó. Yo no creo que lo haya profesionalizado. Está bien. Siempre fue profesional. El tema es que él, capaz que al ser una figura tan conocida, lo llevó Claro. a gente que no sabe de ballet. Que Apuntaba nunca había para- visto ballet. Claro, La difusión. Pero antes era un buen ballet. era profesional, Sí. o sea, no. Y tuvo una época muy buena, donde bailaban por todos lados y salieron muy buenos bailarines. Bueno, esperemos que pueda volver a los orígenes uruguayos. Eso iba a entonces, decir, ¿no? desde con Carpeta impulsamos darle lugar a los uruguayos. Poné a no los puede ser. pibes, Julio Boca. Claro. Poné a los pibes. Voy a llamar a Julio. ¿Es amigo tuyo? ¿Lo conoces? No, pero Ah. seguro le llego. Yo una vez me lo crucé en el ómnibus. ¿Sí? Sí. Pa, en yo un no sé 116. si lo reconozco, si lo veo. Yo no me esperaba que Julio Boca anduviera en ómnibus, Yo no lo tengo de cara. ¿no? ¿Cómo se bajó? ¿Con un estilo, me imagino? No, estaba... Dando No, piruetas. yo me bajé antes. Bueno, Dani Dumpi usa el bondi, así que. Y bueno, no sé qué tiene que ver. Pero No sé, lo vi una vez. ahí vamos. Nos manda saludos Emiliano, ¿no? Desde la cama. Bueno, un saludo para Es él, bueno que saber se que está recomponga. bien. Y decime, ¿qué implica ir haciéndose lugar en el ballet uruguayo? Empezar a practicarlo, intentar trabajar de ello. Me imagino yo que es como, no sé, el jugador de handball que quiere ser profesional o de rugby, Claro. o no, como un paralelismo con los deportes menores que el Estado no los apoya lo suficiente como para que lleguen a ser verdaderamente profesionales. Y implica trabajar mucho y no recibir tanto. Claro, Claro. mucho sacrificio. Implica trabajar y tener que buscar a veces otra cosa que hacer, buscar una carrera paralela. ¿Vos estudiás algo más además de ballet? Sí, se puede decir. Se puede decir, bueno, estudiaste capaz. Sí. ¿Y qué estudiaste? Diseño industrial. Diseño industrial. Mira qué bien. Bueno, y no sé, ¿cuánto puede llegar a ganar una bailarina profesional en Uruguay? Una del Sodre, por ejemplo. Y un bailarín de cuerpo de baile, que es el cargo más chico, Del montón. debe ganar entre 25 y 30 pesos. Bien. Claro. Bien. Sí, pero es muy Son difícil de pocos, ¿no? acceder ahí, ¿no? Claro. Es algo Sí. a lo que. Sí, hay una audición una vez por año Ahí va. que últimamente están entrando entre 2,
3, 4 personas. Claro. Que, digo, aparte estaría de repente genial poder ganar esa plata, pero también si vos decís son solo 4 personas, ¿no? Tampoco es tanta plata, ¿no? Eso iba a o sea, es preguntar. matarse entrenando para poder llegar a tener tal vez una chance. Sí. Sí. Sí, es complicado. Es bravo decidirse a ir a audicionar también. Claro, pero bueno, seguro que nadie lo hace por plata, ¿no? Digo, No, si lo hiciéramos por plata. harían otra cosa, seguramente. Sí. En una audición, ¿cuántos se presentan, más o menos? Y más o menos 100 personas. Fua. Y vienen de todos lados. Claro. Este año hubo muchas brasileras. Mirá. Pero viene gente de Europa a audicionar, viene gente de Argentina. ¿Y cuántas personas integran el ballet del Sodre? Más o Y menos, ahora ¿no? creo que hay más o menos 80 personas. 80, ¿no? Son bastantes. Y bueno, más allá de eso, ¿no? No sé si estás enterada, me imagino que sí, de la ley que salió en el 2008, que en realidad es como el estatuto del artista. Lo tengo acá, Ley 18.384, La verdad no estoy al tanto ¿No? de nada. del 17 de octubre de 2008. Allá tiene unos 6 años, más de 6 años esta ley. ¿Vos estás al tanto de esto? Sí, ¿Estás igual informada? hay poca, se ha difundido bastante poco. Bastante poco, ¿no? Sí. Pero sí. Yo me enteré este año en el marco de toda la campaña publicitaria que hubo para las elecciones. El Frente Amplio impulsaba como uno de sus logros el haber creado esta ley, digamos. Que además, entre otras cosas, no solo define el alcance de esa ley, por ejemplo, qué se entiende por un artista o por oficios conexos, porque la ley perdón, es el estatuto del artista y oficios conexos. Sí. ¿Para vos qué es un oficio conexo? Diez. ¿Conexo a artista? Sí. Habría que ver qué es conexo primero, pero Yo me me imagino imagino como- algo relacionado a Claro. eso, pero no directamente el artista, tal vez. Claro, exacto. Son aquellas actividades derivadas de las definidas antes, o sea, de lo que son los artistas, Sí. derivadas de lo artístico, y que implican un proceso creativo. Pero que no necesariamente tiene que ser el que canta, recita, Tal vez el que baila. escribe o compone o... Quizás, sí. Y bueno, y entre otras cosas también creó el Registro Nacional de Artistas y Actividades Conexas, justamente, que lo que hace es, bueno, regular la situación de aquellos que se hacen o se creen artistas, Como los bailarines, por ejemplo. como ¿no? los bailarines, por ejemplo, y ahí viene mi pregunta. Vos, Ana, ¿te registraste en este...? Sí, Registro, estoy digamos. registrada, ¿Es sí. obligatorio? No, a veces en audiciones. Para ciertos cosas trabajos. Ponerle que las óperas hacen audiciones para figurantes. Claro. Y ellos te contratan a través de la asociación. Claro, de artistas. ahí sí o sí, para apuntar a esos trabajos Sí. tenés que estar. Tenés que estar registrado. Igual desde este año es eso, Ajá. o el año anterior. Demoró en crearse Bueno, la del sí. registro, para variar. Bueno, sí, acá estaba diciendo, siguiendo un poquito con la ley, que inscribirá además los contratos, como dice ella, que tengan por objeto las actividades reguladas por esta ley y que se desarrollen en relación de dependencia, ya sea individual, o sea, propia, si sos tu propio jefe o si dependés de otro. Además, creó una comisión certificadora que, bueno, establece, publicita, resuelve sobre las inscripciones, evacúa consultas, extiende constancias, asesora, etcétera, etcétera, etcétera. Y entre otras cosas, algo que me llamó la atención y que me parece que está muy bien, es que también hace referencia a aquellos artistas que son menores de edad, a los trabajos artísticos de menores. Es en su artículo 8º que dice: el Instituto del Niño y Adolescente del Uruguay podrá autorizar a menores de 15 años a desarrollar actividades artísticas previa conformidad obviamente de sus representantes legales y teniendo en cuenta el interés superior de los niños, niñas y adolescentes y demás garantías previstas en el Código de la Niñez y la Adolescencia. O sea, está bueno que ante todo prime el interés de los niños y las niñas y Claro, los aparte, adolescentes. como empiezan tan temprano, ¿no? Bueno, Claro. en el ballet se debe dar un Se utilizan montón. mucho porque muchos ballet necesitan niños. Mismo en Pa- el Sodre. Para bailan- trabajos importantes, Sí. así, usan niños, ¿no? Sí, sí. Y vos, ahora que me decís que está bien, no se difundió mucho esta ley, pero en el marco dentro de los artistas, dentro de los... Estamos muy felices. Están felices, ¿no?
Por Y- fin una regulación para Claro. Sí, podemos tener una jubilación en algún momento. Claro. Eso es muy importante, no existía. Ahora empezaron a considerarse trabajadores, que antes no lo Lo eran. tomaban como un hobby, más que nada. Claro. Y entonces, ¿vos creés que cambió algo en la realidad interna de esos artistas o de las asociaciones de artistas, si es que existe alguna? Sí, yo creo que está cambiando todavía. De a poquito, ¿no? Perfecto. ¿Díaz? Sí, no sé si tenemos tiempo para una más. ¿Y alguna de la Este, cortita? ¿Qué se No siente mucho más. en el momento de presentar una obra por primera vez o una presentación así de las que vos... Es mucha adrenalina. Adrenalina. Sí, porque vos en el momento que te subís a un escenario estás expuesto a que todo el mundo te va a estar mirando. Sí, Pero a la vez es algo que trabajaste mucho Para ese momento. hacerlo, entonces es algo que se pasa en un segundo. sí. Se disfruta mucho, Se ¿no? disfruta Claro. mucho. O sea, Se se disfruta- preparan para eso, para Sí. que los Sí. vean prácticamente. Se disfruta mucho. Me lo No. imagino como el carnaval, como esas murgas están todo el año preparándose para subirse al teatro de verano, aunque sea Seguro. a la prueba de... A mostrar lo de suyo. Claro. Y bueno, ya que estamos redondeando, queríamos también promocionar aquellos espectáculos, aquellas galas que estés brindando al público en general. Contanos un poquito de tus trabajos actuales. Bien, ahora el lunes 8 Ujú. estamos en la Sala Baferreira. Este lunes. Este lunes, de la Biblioteca Nacional. Mirá qué lindo lugar, la Ferreira. Sí, a las 19:30 horas. 19:30 horas, entonces hay ballet de entrada Entrada libre. libre, buenísimo. En general son entrada libre, ¿no? Sí, últimamente general. estamos haciendo muchas cosas con entrada libre. Y sí, Está bien. Porque es la forma de divulgarlo. un Llegarle a poco más gente, capaz, Sí, claro. Hay que mostrarse. Sí. el lunes 8 entonces Lunes en la 8, Ferreira de la Biblioteca Nacional, 19 horas dijiste. 19:30. 19:30 horas. Y Los no sé si invitamos. en el interior también escuchan, pero. ¿Y por qué no? el Podrían. sábado, Nosotros seguramente estaremos al aire, si no, Es verdad, podríamos mandar un movilero quizás. un móvil. Si es entrada libre. Gastón, ¿cómo Gastón. estás para ir el lunes a la Bá Ferreira? No tengo nada que hacer, así que. Y sí, pues con carpeta. No. Los viernes no. Bueno, y además del este lunes, Este sábado estamos en. ahora, ¿Mañana? Mañana. Estamos en el Teatro La Rañada en Salto, mirá, también a las 20 horas. Es una muestra, en realidad es una muestra de una academia de allá. Que ujú, nos invitaron a a bailar. participar. Lindo Qué bueno. viajecito, ¿no? Sí. Tengo entendido que ya hiciste otros viajes este año. Sí, fuimos a Tacuarembó la semana pasada. Ahí va. Está bueno Y- igual conocer el país por lo que haces, ¿no? Sí. Está bueno. Sí, está lindo, cansa, pero. Y Me sí, imagino. y sí. ¿Y alguno más que tengas, además de este sábado, entonces en Salto y el lunes en la Bá Ferreira en la Biblioteca Nacional? Y el jueves 18 Ujú. en la Hugo Balso de la sala de Ahí la Ah, reta. la Reta, mirá. Veo que son lugares dentro de todo que son sí. conocidos. Que no va cualquiera, Que capaz. deben estar prolijos además. Sí, claro. la verdad. Lindas oportunidades, ¿no? Sí. Dentro de todo no terminás bailando en la calle o Lo en hemos un hecho tablado. Lo has hecho y sí, me Claro, imagino. sí. Y lo van a seguir haciendo alguna Sí, vez, claro que también. sí. Bueno, vamos a despedirla porque el tiempo se nos fue volando y ella tiene que ir a seguir trabajando. Bueno. Así que agradecerte, Ana, No, por favor, gracias. por tu presencia Y mucha suerte también ahora en estas estas actuaciones. muestras que vas a tener, que seguro que van a estar Seguro. muy buenas. Muy bien, muchas gracias. Bueno, no sé si quieres mandar un saludo a alguien. No. No. Todo Bueno, pronto. Bueno. a la familia, a las que A la lo familia. conocen. Muchas gracias. Muchas gracias. Y seguimos en Con Carpeta. Estamos en vivo, son las 19:44 del 5 de diciembre del 2014. Ya volvemos.